Mój mojowy śnik. No toż mamy po lekuśku, ten najszykowniejszy chyba miesiąc gowy forbaj. Miesiąc, w którym fajrowali my pora świąt, mieli my 1 maja, 3 maja, Dzień Fany Narodowej, pieronym wysztudirowane święto, co by szło fajrować całki tydzień za rają. Fajrowali niektóre dzień, w którym 70 lat temu nazad zaciukali tego dioseckiego Adolfa do kupy z jego kamratami, znaczy się przyszł fajram tej najsrokszej, najłoskliwszej II wojny światowej. Jeszcze więcej bajzlu u nas. My już zaś, jak to mamy we zwykłu, nie poradzili uzdać, kiedy mamy fajrować. Już jak bez sołkę 50 pora lat 9 maja, albo jak Niemcy Amerykony 8 maja. I bez to też blank my nie fajrowali, no zawiścili srogi parady we Moskwie, to nie wtore. Hatrusili my się bez dłuższy czas ze ruskimi motorcyklożami, ale zaś te roski we wtorek będzie jeszcze grzewniejszy barzy sztramski fajer, dzień mamulki. Teraz co o tym zdziebko nie skorzy wydarzą. Te roski co sigze blank, inszy parafii, ze łonaki faski. Wiecie, miałem ci kejsik śnik, gryfny śnik. Zdało mi się, co już że w takim dawniejszym społeczeństwie, w takiej nocy, w jakiej żyli moje ojce i starzyki, we społeczeństwie, które już dawno poszło furt i to naisto na zawsze. Godo się co pierwy było naisto lepszy. I ja, i nie. Zawdy człowiekowi się zdoi, że jego młode lata byli lepszejsze, inaczej się żyło. A można to ino było to, co człowiek był młodszy, był to jakieś 20 kilo wizgierniejszy. Przeca zawdy się wspominał młode lata, a nie te 2, 3 albo 5 ostatnich, kiedy już i na trzeci sztok procno jest wlazować, a i te dioseckie nece ze sprawą kuma są coraz ciężejsze. Ja to choć było skorzy lepiej, albo i nie. To wszystko można na to wejrzeć. Pewnikiem nie poradzimy już zesia godać do porządku, dogadywać się, rozmówić się. Chociaż teraz mamy te całkie blank moderne mobilnioki, bez kiererów zwa w te pędy możemy wszystkie klachy opejdzieć wszystkim naokoło, jeśli to jest interesantne albo i nie. Ja też mam ten diosecki mobilniok, ale biera go do gracji no w ten czas, kiedy muszę naisto dać znać, że się znieszkorza, albo kiedy trzeba obsztalować retung ze waleską. A te mobilnioki we całości obimali nos i nasze każdodniowe życie, a dla niektórych jakożby inaczej. Są ci naisto najważniejsze. Kajby się człowiek nie ruszył, kajby nie zwyrtnął na Banchowie Flugplacu, we supermarkecie, we bance cugów, szanny, gdzie trafić ludzi, całego dom ludzi. Łochentoli, którzy bez tym mobilniok rozprawiają o swoich najintymniejszych, osobliwych zachach, falach, cufalach i durchwalach i w rozie se poradzą sprawiać se, kupować markwie albo i ziemioki. Wiele z tych ludzi nie przyjdzie na to, nie wymiarkuje, że wszystkie naokoło słuchają tego, co ten istny fanzoli. A można to jest im to sprawa jakoś ich freunda, bo co? Drug da mi się mam taki gefil wrażeni, co niektóre ludzie świadomie go dają na tyle głośno, co by ich każdy w to styrcywele mógł ich genau posłuchać. Od tego czasu, kiedy pokazali się sam u nas i nie ino u nas, na ulicach te mobilnioki, idzie ucichtować coraz więcej ludzi, którzy go dają, tak się same dosia. Dawniej jeszcze za blank starego pierwej takiego danie dosia było dziwokie, było to jakieś cudajstwo, wydawało się nierychtych, a taki ipta wyglądał niekiera pitoza wegiskanie. A po wsiach i we miastach takie ludzie, które go dali same dosia jak ipty, takie dupkowate ćmiele, dekowali się kajsik po ekach, tyrali po zapłociach, co by u nich ludzie nie szterowali i nie napasztowali. Ale też przeca same poradzicie ujrzeć, i jest sam u nas na Śląsku i też we Cołki, Polsce te mobilnioki są wobec. Ludzie tyrają ze złowką, a wedakla i rozprawiają bez te telefony. Tela, co zewnątrz, ze wierchu, nie idzie tego ujrzeć na pierwszy okamżyk. Widno ino człowieka, którego do są dosia. Jeśli ty jesteś teraz taki moderny i to nie ino mozioków, ale już starych knaków i lampucerów internet. Ja miarkuję, co tego pieronym pocza i że wysztudierowanie internetu to była srogo ci techniczno rewolucją. Rewolucją podano na wypokopienie autoka. Mądre ludzie jeżdżą autokami no wtedy, kiedy już naisto muszą. Bo przeca trefio się, że nasze sztreki, cesty, autobany są blank zafrupowane. Tyż i w tym szykownym internecie jest genau podanie. Informacje wieści zadość, w pigoły, że człowiek ci się blank podzieje i blank dojmentu potraci. A jeszcze jak gymsza po moich pniokach i zdomi się, że nazod jest w tych moich młodych latach, zdomi się, co jest we krótkich galotkach loca i nic, ale to blank nic mnie nie szteruje.
wiesna, moj, kwiatki na bocznik wyrytnie kwi i tu, że ci się ocucił, spamiętał i godom o tym nie no skuli tego, co bych miał coś ich przeciw temu internetowi, to blangnie, ale nie poradza spokopić, kiere grupy są richtyczne, a kiere są nadbytnie. Ten internet z momorca forcugów i zaletów. Ja też ci taką epną biblioteką babilońską. Trzeba no pieronem narobić, co było odczepnąć wszystkie fleki, a daremne geschichte. Na przykład wczepna na przeglądarka słowecko Goethe. A Zarowski za sekundę wypiersnie mi pokorze mi się 15 milionów zajtów. Ja! 15 milionów! No ale, kiedy są te najbardziej przydajne, schopne? Kiedy mi się richtig na co przydają? To jest interesantne pytanie, prawda? Ale już zaś kiedyś się mo srogo pamięć we komputrze, idzie się rań w rajzi cołko biblioteka, a kajsik we rajzie, we cugu, w fligrze albo we hotelu idzie się poczytać wszystko, na co człowiek ma szkrapka i nie trzeba się na inszych obzierać. Eugen z Pnioków.